Tiprasa lukurok o mario vote ridi hinkhe vote rilai pass khai horlaio. Phiyaba vote pass wngmani yagulo hinkhe lukurok jai khaijaya, baksa jaga khaiba twi kwrwi, lama kwrwi, bridge hamya, current kwrwi, obo haino mangpili kasai phaijaokha 12 Takarjala bai khopjak Tirtho Kumar kamini lukurokni jwngjal. Sorni jajor kaisa tongjakma bo kichik michik wngjak. Thangnani phainani belaino jwngjalo kwlaijak amchaini lukurok. Mol lai mol thango jora swlaijago. Mol lai mol thango jora swlaijago. Dophani takhuk bukhuk rok hai khe mang de tonglai sinai. Jora bai baksa himya de. Jora bai baksa thangya de. Subida wng tongkha, laina lama poini kwrwi kha, chwrai khwnai rok jotono kosto wng tongmani khe da. Oh. Ration phaimani kwlaina se nai paikha. Oh. Hwnkhe ta tamo naitam norok o bridge ni bagwi, sorni bridge ni bagwi tamo bahai kuno pakan bridge rok ta nai amo. Pakani bridge to hojak hinwi kheno amo mangsa to phano amo maya phano chwng ato pela jat phano mangsa chamani ta. Oh. Nini bumung khe sala jara? Ani bumung Soron Kumar Debbarma. Oh. No parmung tom dar nungmo? Chinmo yango hwnkha hwnkhe iko Binong Thakur, yang naro hwnkha hwnkhe Tithu Kumar para. Tithu Kumar para na? Yango noita dosta para tongo. Yango bo tongo noita dosta para. Chwng omo laisolai ma tongo ta. Hwnkhe chwng o iko pulni jat tei onek kosto wnglai sukha. To khe ekhon khel khainai kwrwi tabuk suk jora tei vote to chwng jotono rwkha. Iko tabuk tamni sanai ADC vote o bo rwkha. Iko Bidhan Sabha vote o bo rwkha. Tabuk Lok Sabha vote o bo rwi pass khlai tongkha chwng jotono. Tobo iko pul no khe phano khel khainai kwrwi tabuk suk jora. Khel khainai kwrwi na? Nono ponchayat mung tamo? Kendra Isora ponchayat. Dur camping khlai phuru nugwi le thangjak chini sir Biswajit Koloi, tobo je phasing mani pore phainai khe puta. Yang iko tabuk manlogo tola twi yang tima thangta manlogo bazar twi khe. Yang twi iko twi tor hwnkhe thangmaya. Konar twi ma thangta. Konar twi nya? Twisa twi. Om twi gana ta? Yang twi ekdom sorkar chini main road obo si. Ration bo oro no chini tao ration thana phano se onek iko sekalo kwlai maliya, lai maliya, borok kwlai maliya hwnkhe. Borok logi thangma khe. Twi twi sini. Khlai rwdi hinwi sama bo baluk suka tabuk bo sai tongo chwng soman di nogo SDM no oro thangnani hinwi tonglaio. Tongmani khe. Kagoj rok to dui tin bar no rwjak, engineer rok bo dui tin bar no phai sui thang paikha o pul no. Bino tabuk ponto kunu. Khel khajiya ta khuna. Da, bung khe sala? Mongol Debbarma. Mongol Debbarma. Khlai de ko twi twi himwi ma tong khe. Lama bo kaham khlai khlai phai liya, hwnkhe sorkar rok vote nana pho khe twlang bai o kobogwi. Hwnkhe tabuk bo lama bo chwngno kaham khe rwphai khe kham ta. Chwng twi twi bangkhe kosto mosto khe himwi ma tongo. Aswk ma tongkhe kosto mosto khe. Kaham khlai rwdi hinwi naio. O nailaiya ta. Ang hai jo. Naiphinani bagwi koijao ta, chini sir Biswajit Koloi no. Bono vote kwbangma pass bo khlai nahoka, boni bagwi kosto bo khlai nahoka, o pul no bo kisa naiphinani wngya thung, chini sir Biswajit Koloi. Lama se kwrwi chini yang labar bepari bo hawi maya, khe kunu laisui school o thanani bo chwrai rokno school twlangna bo twlang thokya, sekal lai maliya, yakung bai thana chwng twi tor khangkhe thangwi se maya. Chwrai rok bo nongkhor maya ta. Omo hai.